le bua holo le le tjena elang tate maganga nna o ka ya desikisi o shabe khaleke tsena di tlo bohloko nda desirathi la tshwajwa yela la banna ba dibini e tlile mabola ne khutsa khaleke tso bina ela ke ya makala ha ke re holona molodi ka go tla o ke o tlola le mfokela ka diata le ntatse tsa magata ya bona le nahana hore a ya ntshosa mahoho go tswa molomo wa tlankana dikwata ikana nka ditsu le hopotsana ntata lona magangang ke le rudia go tla bana ke thabana malangabe e tlile ke le rudia go tla ntata senate a di ntso se ditatse go tswa molomo wa tlankana bonta ke di kampa tsa mfomisa maganga ntwella wina na thabina la basotho e tswa ha ya di se ka mokukutwane mma yona a phela bontate ditaba ha di timane se bohobe eto a te monna wa ka ditlhabeng o le llandwa tsa segati le monse seng wana ha e tshwabo marawana bontate thokolo si etse ditse meleko motseng ola wa ka komeng bontate thokolo si ketse mmethe yo tetse pakeng tsa dingaka ka sitana le baruti ga itse di atakane thokolo si ke ena ha e tloa e se e gata o nyala mosadi yona sele ntate Sikisi nna bontate monga ngwana wa hana la tola bohlaswa le ditso la thokolo si ke lena ba e bitsa Isiraele ka pele o se anka bohato ha tloa o le ba motseng ola betha wana ha ba ngwana ka mojela la ha le siya ga malaeta ntata senate ke a tlhoga ona yo batla moruti ya tummeng wa kereke ya go magaitse di atakane ha fitla o yena o se aga moruti nyolo wa ka pele o le ba hae motseng wa ka komeng thokolosi yena e rata go nyala ngwanaka bontate ka pele moruti o se anka diwasho ha tata o nka le bukano fena o a nyolowa o le ba motseng wa ka komeng ha fitla motseng wa ka komeng o nka mojedi ha tata o tshela metsi ga itse ya banana ha tata o tshela sewasho o a gumama o a gapela banna ba ka legibe le pele a ka ga amene ga itse di atakane bontate thokolosi se tola pele e se ga amene ntate moruti amene ya ba moruti o betwa ke pelo banna ba ka legibe bontate o re ga o fatshe o nka sewasho ebile o nka lefielo ga itse ya banana o linela ka sewasho banna ba ka legibe ha tloa o a foka ya ba thokolosi ya mogalema bontate e se re o tlamfatla wena monna ba tseba o tlamfatla ya ba moruti o betwa ke pelo banna ba ka legibe o ina lefielo gape ka sewashong ha tata o a foka thokolosi pelo tlepe bontate e ga mokedikedi wa metsi ebile o gasa moruti matlhong ntate twate bashanyana ba ke ba etse monna ha o makile ke ka boriana ke ba shape ka ba ke ba twele ke ba shape bontate moruti ha nyoloha fatshe o se anka buka ya no fena o go gapela dithapelo thokolosi ya e phamola matsong a hae e motla ka yona mahlong bontate moruti a le tipa a ba dikela ha bo betha monga ngwana o a bona ditaba di se le dithata banna ba ka legibe a pele o nka bohato ba bobedi o ngwana go